Nyob zoo cov kwv tij sawv daws, ntawm qhov nej tab tom pom no kuj yog peb yawg le qhas thib kas ej nyob Amelikas teb, tus muaj lub npe hu hais tias Marco Rubio. Nws tau tshaj tawm nyob rau hauv tsoom fwv Amelikas hoob kas loj tuaj hais tias los rau hnub no lub sij hawm no lawv tau revoke, revoke no mas yog lawv tau tshem tawm cov neeg nyiam tuaj txawv teb chaws tuaj, cov visa tshaj li ntawm 300 daim rov qab rau saud lawm. Tsis tas li xwb, lawv tseem yuav ua li no txhua txhua hnub mus li. Tsis txhob hais lawv no na, hais ncaj ncaj li ntawd no na. Yog hais tias koj tuaj rau lub teb chaws no, es yog koj tuaj vib phaj vib cas, thiab koj tuaj txhawb nqa lawv tus yeeb ncuab no ces qhia rau koj hais tias kom koj cia li rov qab mus rau koj lub teb chaws, lawv tsis nyiam koj no na. Es lawv yuav ua li no txhua txhua hnub coom kuaj kom lawv ntes kom tag thiab ncaws tawm kom tag cov neeg xwm xam thiab cov neeg nyiam tuaj txawv teb chaws tuaj na. Es nej cov uas muaj xuaj mus deev qhab npuas pab thuab rau tom Colombia thiab lwm thaj chaw no ces yog lawv lub hom phiaj tas nrho na. Es lawv yuav ua li no txhua txhua hnub mus li no. Yawg le qhas thib kas los mus tshaj tawm li no rau cov neeg nyiam tuaj tas npaj thej tuaj. Yuav tsis yog neeg nyiam xwb, raws li kuv to taub mas yuav yog lwm leej lwm tus tib si na. Es muab tshaj tawm rau nej hais tias xab nplam tus me nyuam Kaus Lim ntawd thiab los mus rau tus me nyuam, tus poj niam Turkish thiab coob tus ntawd no ces tom qab lawv muab lawv tshawb nrhiav no ces lawv twb muab cov visa na ncaws tag lawm, txhais tau tias revoke tag lawm, muab yub tas li na, nres tas li na. Es muab tshaj rau nej paub li ntawd. Ces yog yuav muab hais hnub no raws li kuv mloog Marco Rubio cov no tshais txhob lam tau lam vib phaj vib cas na. Yog koj tuaj txawv teb chaws tuaj rau Amelikas teb no, es tuaj kawm ntaub kawm ntawv lossis yog tuaj ua lwm yam tej yam zoo ntawd no yog. Es kwv tij neej tsa, lub sij hawm no zoo nkaus li nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces xes ris pab xas tij pab tais, democracy, pab tshas tij pab tais, xib thib xes ris ntawm pej xeem puas tsav puas yam no mas tsis paub xyov nws nyob theem ntuj twg lawm. Es muab tshaj rau nej paub li ntawd ua dab tsi los peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, thov kom peb sawv daws noj qab nyob zoo na, es peb mam sib ntsib dua rau ib tog ib pliag no.